بسم الله ما شاء الله، لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله، لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله، ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله، لا حول ولا قوة إلا بالله. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. لا حول ولا قوة إلا بالله. Para jamaah pengajian malam Sabtu Masjid Jami Darussalam rahimakumullah wa hafizakumullah. Tebareng-bareng bersyukur ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq leq kelem ini ite masih teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala nikmat. Nikmat iman, nikmat Islam, nikmat sehat, nikmat sempat. Sehingga bau ite hadir berjalan menuju majlis siq mulie ini, yakni majlis pengajian. Salawat dan salam tercurahkan kepada junjungan alam Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau dengan siq teicanin siq Allah Subhanahu wa Ta'ala kemuliaan sampai bulan Ramadan itu adalah karena kemuliaan Nabi Muhammad. Ndeqne araq Ramadan sebelumne dateng Nabi Muhammad. Ramadan ino pun, ino teperintah siq Allah Subhanahu wa Ta'ala leq taun 2 Hijriah. Sehingga para jamaah, ketika Nabi leq Mekah, ndeqne nikmatin Ramadan. Sehingga apapun siq araq leq bulan Ramadan ino anugerah untuk umat Nabi Muhammad. رجب شهر الله، وشعبان شهري، ورمضان شهر أمتي. Basene Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa Rajab ino bulan Allah. Dait Sya'ban ino bulanku. Ya kumben apa nebasang apa Sya'ban ini bulanku, leq tene taq temuliaang Nabi Muhammad siq solawat oleh Allah Ta'ala. Leq bulan ini taq neturun manak Allah Ta'ala, "إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما." Leq bulan Sya'ban. Tu taoq teturunang kemuliaan Nabi Muhammad, tu taq teangkat Nabi Muhammad, ditekhbarkan kepada seluruh makhluk-makhluk Allah Ta'ala leq bulan Sya'ban. Yang tersebut Sya'ban syahri, yakni bulanku. ورمضان شهر أمتي. Dait Ramadan ino bulan umatku. Ya kumben apa neparan Ramadan bulan umatku, disebabkan bahwa leq bulan Ramadan ini selopuq kemeleq umat Nabi Muhammad gen tekabulang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Selopuq dose umat Nabi Muhammad gen tegugurang siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dait leq bulan Ramadan ini taoq teangkat kemuliaan umat Nabi Muhammad leq bulan Ramadan ini. Leq bulan Ramadan ini taoq tetutupang umat Nabi Muhammad ino nerake. Leq bulan Ramadan ini taoq tebelenggu untuk umat Nabi Muhammad ino setan iblis. Sehingga ketika naraq godaan, tantangan leq ite sebagai umat Nabi Muhammad leq bulan Ramadan, ino lekan nafsu, ino lekan diriq te. Sehingga ite ino berperang melawan nafsu, ndeq berperang melawan syaitan ataupun iblis. Para jamaah rahimakumullah, inilah kemuliaan te sebagai umat Nabi Muhammad. Wa insya Allah, mungkin karang seminggu, mesti ite harus banyak-banyak berdoa. طول عمورنا وبلغنا رمضان. Harus banyak-banyak berdoa. Nebeluang umurte siq Allah Ta'ala, nepedaitin ite siq Allah Ta'ala kance bulan Ramadan. Dendeq ke karang seminggu lale ite. Karena ndeq tetaoq apakah uleq te sengaje te mate, apakah jemaq, atau leq sedeke puase te temate, wallahu a'lam. Sehingge tepersiapang diriqte. Ngumbe carante mempersiapkan diriqte, toloq niat-niat siq araq leq diriqte. Nawaina kama, yakni aku berniat seperti niatne Nabi Muhammad, seperti niatne para aslafun salihin. Niat gembire nyambut Ramadan. Niatang ino. Nente mate sebelum Ramadan, Ramadan gen mete te leq kuburte. Nekan cuek. Mbe cuekne? Badaq PHBI leq minggu si julu. Silaq pade idupang diri, idupang niat, idupang bale langgaq, idupang gang pirek. Baik ino nengiang apapun, gegerang. Leq malem ini, bu tiang sampeang leq Pelungguh. Masjid Pelungguh insya Allah wah siap nyambut Ramadan. Keri balen Pelungguh. Keri langan-langan Pelungguh. Dendeq sampe leq bulan puase ino araq langan peteng. Nengumbe-ngumbe angkun setan tebelenggu siq Allah Ta'ala nene araq pepeteng, maka petenglah atente, petenglah pikirante. Dendeq petengang langan-langan. Karena siq peteng ino balen setan, siq terang ino taoq malaikat. Nah, sehingga program lekan PHBI si pertama untuk menyambut Ramadan adalah memberikan kesempatan leq selopuq jamaah, terutama generasi-generasi muda, idupang, ganggang idupang, dendeq pelit. Si mule balon kuneng genti jadi balon putih. Apa niate? Untuk memudahkan, membahagiakan daripada mereka-mereka umat Nabi Muhammad si gen nyambut Ramadan. Ini leq masjid sampun Pelungguh gitaq. Insya Allah, leq kelem Selase maupun leq kelem Rebo, masjid bedue program untuk masang dile leq atas rurung khusus leq julun masjid. Program PHBI. Untuk apa? Semata-mata gegerin dengan, semata-mata mengkhabarkan kepada orang. Jika nene araq sesuatu si lain, pasti kena beketuan. Ya, araq apa masjid jami, masjid mambende ya? Oh, kena nyambut puase. Astagfirullah, berarti puase wah rapet. Minaq dengan sadar puase wah rapet ino adalah rahmat maghfirah lekan Allah Ta'ala. Jadi dendeq kedeparan entah menyeru, nyeru dengan puase doang deq. Minaq ye demen, minaq ye geger, minaq ye idup ate-aten dengan ino nyambut puase, teidupang atene siq Allah Ta'ala leq saat Allah Ta'ala nyemate ate-aten dengan siq dene bersyukur. Ya ampun, man lam yafrah. Jarine man fariha bidukhuli Ramadan, sai-sai si bahagia, demen, geger nyambut bulan Ramadan, besen Nabi, maka harramallah, teharamang siq Allah Ta'ala ino jasadahu, jasadne ino lekan api neraka. Nah, jarine nen tiang gitaq leq kalender, bisa saja ini malam terakhir pengajian kelem Sabtu. Nah, nene 29 Sya'ban, maka malam Sabtu si mudi terawih ite. Karena seminggu masih araq kesempatan deh, ngecat balen deh, nasang balon leq julun balen deh, ngidupang ganggang deh. Dendeq ite sebagai umat Nabi Muhammad si tebiang bulan siq Allah Ta'ala, ino deqne araq gegerte sama sekali. Suatu ketika, wah tiang lalo anang Makassar leq bulan Sya'ban, leq bulan Ramadan. Kurang lebih 4 atau 3 tahun yang lalu. Leq tono komplek perumahan, apa aranne, dosen. Cuma leq tono ino 60% muslim, 40% non muslim. Teme leq gang, leq rurung BTN ino, wah betasang marhaban ya Ramadan. Deqne araq ite naoq mbe balen dengan non muslim, kance mbe balen dengan muslim. Siq angkun meriahne lampu-lampu hias leq julun-julun bale ino. Sehingge suatu ketika tiang jalan-jalan, nyampeang salam leq tetengge jamaah tiang. Jawabne salam. Setelah tiang liwat, apane badaq, "Non muslim ino, Ustaz." "Hah? Non muslim?" Loh, kan ndeq araq bedene. Dia ikut merayakan indahnya Ramadan. Oh, memang seperti ini. Nah, apa yang tiang ingin sampaikan leq pelungguh, masa dengan non muslim milu gembire dengan datengne Ramadan, pelungguh siq epe Ramadan ndeqne gembire. Ndeq araq bedene mbe Ramadan, mbe Sya'ban. Ndeq araq bedene mbe Ramadan, mbe Syawal. Ndeq araq bedene. Harus tebede. Lekan hadis Nabi doang wah bede. Rajab syahrullah, Sya'ban syahri, Ramadan syahru ummati. Sehingga apapun negaweq siq umat Nabi Muhammad leq bulan Ramadan ino, gene jari kebaikan, nene ino niatne kebaikan. Gene jari kebaikan. Nah, sehingga ape? Dendeq sampai telengah mengkhabarkan orang tentang Ramadan ino sifat Nabi Muhammad. Badaq dengan tentang gen datengne bulan Ramadan ino, ino adalah carene Nabi Muhammad. Leq salah satu hadis beliau, beliau menyampaikan, "Atakum Ramadan syahrun mubarak. Faradallahu azza wa jalla alaikum siyamahu. Tuftahu fihi abwabus sama, wa tughlaqu fihi abwabul jahim, wa tughallu fihi maradus syayatin, fihi lailatun khairum min alfi syahrin, man hurima khairaha faqad hurima." Ape basene Nabi Muhammad? "Atakum Ramadan." Gene gen dateng bulan Ramadan. Ape ino bulan Ramadan ino? Syahrun mubarak. Bulan siq tepenuhi dengan keberkahan. Sai siq nyopu leq bulan Ramadan, atene gitaq ie atau menghalangi atau bersiang dengan siq gen liwat, maka itu dia akan mendapatkan keberkahan. Sai siq ngidupang atau nyenterang dengan, nasangang dengan balon, atene mudah aksesne anang tempat-tempat ibadah, ino endah barokah. Ma huwal barakah? Ape ino barokah ino? Barokah ino kebaikan siq bertambah. Nen neke tenasang balon untuk dengan siq anang masjid, sekelem terekeng siq Allah Ta'ala dengan 10 lipatan, laguq leq bulan Ramadan terekeng siq Allah Ta'ala 700 lipatan kebaikan, bahkan ad'afan mudha'af, bahkan lebih. No. Nen neke detasangang dengan balon, ino palingan teitung sekeq kebaikan sampai 10 kebaikan. Laguq nene bulan Ramadan, ino akan dilipat gandakan. Ie ampoqne araq leq qasidah muni, "Dha'afallahul ujura kulla man ya'mal saliha." Dha'afallahul ujura. Allah Ta'ala gene gen lipat gandayang kebaikan-kebaikan leq setiep kebaikan. Kullu man ya'mal salihah, leq setiep pegawean atau kebaikan-kebaikan siq bagus. Gene telipat gandayang. Ini leq bulan Ramadan. Sehingga apa, para jamaah? Dendeq sekali telale. Nah, dendeq sekali telale. Mulai lekan jelo si jemaq. Persiapang diriq. Persiapang diriq. Dendeq ne araq kotor leq julun balente, leq balente. Karena sesungguhne bahwa kotor ino ikhwanus syayatin, bahwa kotoran ino baturne setan, laguq kebersihan ino adalah tempatne malaikat. Nah, malaikat ino bedoe fungsi ngendengang ampun leq umat-umat Nabi Muhammad. Sedangkan setan ino bedoe fungsi untuk menghalangi umat Nabi Muhammad melakukan hal siq bagus. Kebetulan Ramadan ini adalah malaikat tebelenggu, kemudian, apa, iblis tebelenggu, kemudian malaikat dibebaskan untuk turun. Si semula sekelem entah 1.000 malaikat sampai 70.000 malaikat. Laguq leq bulan Ramadan, malaikat itu diseru sebanyak-banyaknya. Hanya Allah yang mengetahui berapa jumlah malaikat yang diseru leq bulan Ramadan ini. Apa fungsine? Mencatat sopoq-sopoq kebaikan umat Nabi Muhammad siq telakuang leq bulan Ramadan. Nah, sehingga apa, para jamaah? Luar biasa Ramadan ini. Dendeq entah tegeger nyambut Ramadan ini merongkat sebelum. Entah tegeger terawih, geger bebuke, geger sahur. Laguq geger untuk menghidupkan. Nah, sehingga apa? Sehingga tiang selaku ketua PHBI berusaha membuat program-program untuk ndeq laliang jamaah tiang. Leq antarane leq Masjid Pelungguh ini, program siq pertame adalah, ya, program menghidupkan lampu-lampu masjid. Baik ino lampu tao, apa, dile tao tesembahyang maupun dile-dile taman. Ya, kumbeqne, karena Nabi bebase, "Man asraja fi masjidin min masajidillah fi Ramadan kana lahu nurun fi qabrihi wa kataba lahu thawabal musallin fi dzalikal masjid." Man asraja fi masjidin, sai-sai nerangang masjid, sai-sai noloq dile leq masjid, sai-sai nyenter dengan leq masjid siq ibadah. Lekan masjid-masjid Allah Ta'ala leq bulan Ramadan, leq bulan puase, maka kana lahu nurun fi qabrih. Sesungguhne Allah Ta'ala gene nyiepang ye dile leq dalem kuburne. Nah, sisi nyiepang dengan dile. Ndeqne leq masjid, ye leq balente. Araq leq julun balente langan, girang lekan dengan anak masjid, siepang ye dile tu. Sai-sai siq nyiepang dengan dile leq masjid atau nyenterang dengan siq aneng masjid, Allah Ta'ala nyiepang ye dile leq dalem kuburne. Masih tepelit? Dile siq tetasang ini palingan setahun. Ampun mate. Laguq ndeqne Allah Ta'ala nasengang ite dalem kuburte sampai malaikat Israfil niup sangkakale, ndeqne gen mate. Jadi ndeq pelit-pelit. Insya Allah, due atau sekelem sebelum Ramadan, minimal kelem Kemis atau kelem Jumat, tiang gen keliling leq pergang. Tiang keliling leq gang-gang pelungguh. Ndeqne masih araq peteng, tiang berharap kesadaran pelungguh. Sisi ndeqman araq kepitingne, ngendeng leq tiang. Jemaq tiang tasangang kepiting. Untuk ape? Atene idup, ndeqne wah terang langante, terang balente, terang atente endah. Ndeqne peteng langante, peteng balente, peteng atente endah. Nah, ini siq pertame, bahwa idupang dile-dile ini, selapuqne idupang. Untuk nyambut Ramadan, selapuqne, lampu jalan ke arane, lampu bale ke arane, idupang. Sai-sai siq nyiepang dengan dile leq masjid, nyiepang dengan dile leq julun balene untuk lalo aneng masjid, Allah Ta'ala akan nyiepang ie nurun fi qabrih, yakni cahaya leq dalem. Mauq side endah. Ini lekan dile. Wa kataba lahu tsawabal musallin. Bedene bahwa Allah Ta'ala endah gene nulis leq dengan-dengan siq nyepang dile leq masjid ino, dengan-dengan siq nyepang dile leq julun bale no untuk dengan siq aneng masjid ino, yakni pehele mere pehele dengan siq sembahyang leq masjid ino. Ie ndeq naneng masjid. Laguq sumbanganne doang leq masjid. Pehele sembahyang mauq. Laguq pehele nang masjidne ndeqne mauq. Karena ie ndeq naneng masjid. Nah. Ie ndeq naneng masjid. Laguq taoqne julun balene lekan dengan lalo nang masjid. Sehingge tasanganne dengan dile leq julun balene, atene terang langan dengan saq nang masjid. Maka pehele dengan saq nang masjid mauq ie, pehele sembahyang ndeqne mauq. Nah, ini kebaikan para jamaah. Apalagi ino araq leq bulan Ramadan. Nah, sehingga apa? Sehingga perlu pelungguh pada ketahui, ate mulai bergegas. Tiang yakin, semiskin-miskin jamaah tiang leq Masjid Jami Darussalam, ndeqne araq sampai ndeqne mampu beli dile. Ndeqne araq semiskin-miskin. Karena mamben daye ini adalah kelas menengah ke atas sebenarnya. Menengah ke bawahne butuh hitung. Lekan data-data siq tiang terima. Sehingga ndeqne bagiang dengan PKH araq doang siq mauq endah dengan siq sugih. Karena siq ndeqne araq dengan miskin apa nemu dengan sugih. Yuk kan sugih no. Ya pemerintah nyuruh mamben daye siapang 500 KK untuk PKH. Nah, sedangkan leq mamben daye ini enggak satak siq miskin. Berarti 300 ini harus dengan sugih daripada nelempar anak dengan lain. Kan ngono-ngono prinsip desa sebenarnya. Ya, apa tiang tahu bahwa sekecil dengan derek leq mamben. Cuman dereqang diriqne lueq. Siq dereqang diriqne leq dunia, maka gene dereqang diriqne untuk mencari kekayaan dunia, maka sesungguhne gene derek leq akhirat. Siq nyugihang diriqne leq dunia untuk menjaga diriqne lekan kelezatan dunia, maka ie gene sugih leq akhirat. Nambe contohne, ya mere ini, ai deno ke pihak tulakang nang dengan. Nah, dengan siq ngeno angkune leq dunia gene pesugiq siq Allah Ta'ala leq akhirat. Laguq nene taoq ne demu de PKH, padahal sejelo ie mauq bedagang karo belah. Dalam sebulan ie mauq sampai sejuta. Apa nemu PKH, baitne PKH ino leq dunia taoqne gen sugih, leq akhirat taoqne gen derek. Sok tiang badaq pelungguh, bersiang pelungguh diriq pelungguh lekan siq ngeno-ngeno sebelum teme bulan Ramadan. Nah, nene bulan Ramadan tak ada seperti ino, maka sesungguhnya itu adalah suatu musibah. Leq dengan-dengan siq yukadzibuna biddin, leq dengan-dengan siq mendustakan diriqne leq dalam agama. Para jamaah rahimakumullah, ini siq pertama, bahwa ngidupang. Siq kedua, para jamaah rahimakumullah, program PHBI adalah jemaq araq berbuka puasa bersama. Nah, berbuka puasa leq tene ino biasane lueq jamaah te hadir, dait araq siq tejatahang berupa kaputan maupun araq siq tejatahang berupa bebukayan. Ino ate dendeq sekali pelungguh tolaq atau lale. Dendeq sekali. Ye kumbeqne pade mere dile siq beruq. Basene Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Man fatara shaiman." Sai-sai siq besedekah leq dengan siq berbuka puasa ino, maka sesungguhne ie tetulis siq Allah Ta'ala pehale dengan siq puasa ino, tanpa tekurangin pehale dengan siq puasa ino. Ne puasa tiang ne. Tiang puasa. Naekang dua dus kurma. Maka Allah Ta'ala gene nulis pahalan tiang ino, mere pahalen dengan siq bebuka leq masjid ino. Nene tulis pahalen dengan siq bebuka leq masjid ino seperti langit dan bumi, ya berarti lipetan ino seperti langit dan bumi. Seandainya leq masjid ino 100 dengan bebuka, berarti 100 langit kance bumi pahalen ino. Dukan ndeqne badaq ite siq Allah Ta'ala pahala dengan siq puasa ino. Illa saum. Karena puasa ino hanya oku, dit oku gen bales langsung. Ndeqne araq noq ya malaikat bapa ganjaran dengan siq puasa ino. Sehingga apa, para jamaah? Dengan ide datengang bukayan aneng masjid, dengan ide besedekah bukayan leq dengan siq puasa, maka pahalande ino beromboq. Dua dengan sedekah ende bukayan beromboq dua kali puasa. 100 dengan ya 100 kali puasa. Nah, apalagi leq Masjid Jami siq global. Juang de ite ukuran dengan 10. Laguq gabung-gabungne untuk dengan 100, maka teitung siq Allah Ta'ala pahalane ino ibarat dengan 100 dengan puasa. Masaq de lale naekang bukayan aneng masjid. Masaq de lale ndeq de berlomba-lomba ngaputang dengan nesiq aneng masjid. Masaq de lale ndeq ngene lalo beleq pahalen. Berarti ndeq de lale atau cuek leq khabar siq tiang sampeang leq kelem ini, maka Ramadan ino ndeqne ide epene. Siq epe Ramadan dengan siq bermurah. Nah. Ya ampun tersebut, dha'afallahul ujura kullu man ya'mal salihah minat tarwihi wa tilawah wal adhkari was sadaqah. Mulai lekan terawih te telipat gandayang, lekan ngejin te telipat gandayang, lekan sembahyang te telipat gandayang, lekan zikir te telipat gandayang, sampai sodakoh pun telipat gandayang. Bukan tiang mina-mina. Nabi mencontohkan. Apa bahasanya? Kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan. Sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan siq paling dermawan. Tadaran dengan siq paling dermawan ino dengan siq murah. Dait siq paling murahne adalah Nabi Muhammad, romboqne kemurahanne fi Ramadan, leq bulan Ramadan. Nene biasa Nabi Muhammad ino besedekah entah sekilo gandum, leq bulan Ramadan ne ngumbe-ngumbe angkunne 10 kilo gandum. Contohang ni tuah siq Nabi. Ya kumbeqne, Nabi ino maksum. Nabi ino wah taoqne kemuliaan. Nah, sehingga jemaah, nene bagiang ide siq PHBI kupon bebuka ke aranne atau kupon kaputan ke aranne, dendeq laleang ye. Ino adalah ajakan ndeqne lekan PHBI, laguq ino ajakan langsung lekan Allah Ta'ala. Kebetulan PHBI mencari. Berarti Allah Ta'ala ngetok ate PHBI ino, no pinaq Bapak Hazmi 100 kaputan, no pinaq Bapak ino 100 kaputan. Allah Ta'ala. Nente lekan kadar tadi tetau kemampuan. Nah, sehingga nene araq ide pade tebagiang kupon-kupon siq PHBI, ino adalah seruan lekan Allah Ta'ala. Apakah ino kupon bukayan, apakah ino kupon kaputan. Dendeq itung-itung ye, serah leq Allah Ta'ala. Ya. Serah leq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sehingga apa para jamaah, ini siq kedua program PHBI, yakni berbuka bersama. Sebelum berbuka, PHBI bedue program Madrasah Ramadan. Madrasah Ramadan ini untuk umum, laguq tiang khususang ya, untuk kanak-kanak siq bajang. Piran waktune? Lekan jeraq asar, minimal 10 menit setelah sembahyang asar. Nah, nene asar jam 4 ne selesai, berarti jam 4 lebih 10 wah mulai pengajian tene. Sampai jam pira? Maksimal sampai jam setengah 6 atau 30 menit sebelum berbuka puasa. Ini nomor taun siq rubin. Taun siq rubin ino, ya, jam 5 sampai menjelang berbuka puasa. Sehingga begitu ne selesai, apa aranne, pengajian, tono wah terahim. Nene ini ndeq, teusahayang ya 30 menit sebelum berbuka puasa. Sehingga ketika dia akan menjelang berbuka puasa, murattal pengajian. Pengajian kance kabar tentang informasi waktu berbuka puasa. Nah, ini suruh anak-anak jarinde untuk taek leq asar ino, langsung ngaji. Ini tesebut aran madrasah Ramadan. Sai siq milu leq madrasah Ramadan ino, maka leq tanggal 25 Ramadan atau leq tanggal 20 Ramadan, maaf, 20 Ramadan, ino ye gen tebiang ye sertifikat. Ne leq sekolah ijazah aranne. Laguq leq tene sertifikat. Atas dedikasi telah mengikuti pesantren Ramadan atau madrasah Ramadan. Selueq-lueqne. Dah. Ha, selueq-lueqne. Jarine suruh anak jarinde untuk ikutin. Dendeq sampai de lengah. Nende mele de ngikutin, silahkan. Laguq nende debu anak jarinde. Karena ini pembahasannya pembahasan tentang Ahlus Sunnah wal Jamaah, pembahasan tentang fikih Ramadan, pembahasan tentang tauhid. Gurune enggaq telu. Ustadz Ahmad Asdaruddin, Ustadz Muhammad Khudari, kance Ustadz Haji Sofwan, Kak Tuan Haji Sofwan. Ini, lekan tanggal 1 sampai tanggal 20. Lekan tanggal 21 sampai tanggal 24, musabaqah hifzul Quran, lomba tahfiz. Tingkat sejuz, tingkat 2 juz, tingkat 3 juz, tingkat 5 juz. Siapang anak-anak de, dendeq ne dengan luar muq ye. Lumayan untuk belanja lebaran. Dah. Ha. Tingkat 1 juz, juara sekeqne 300. Juara duene 200. Juara sekeqne 100. Juara telune 100. Tingkat 3 juz, juara sekeqne 500. Juara duene 300. Juara telune ino satak. Tingkat 5 juz, juara sekeqne 750. Juara duene 500. Juara telune 300. Lumayan untuk belanja lebaran. Piran pelaksanaanne tanggal 21 puase sampai tanggal 24 puase. Nah, daftar lekan neke dengan masalah atau keruan anak jari de ngapal. Tanggal 25 sampai akhir puase, pengajian umum, pengajian meriq ini. Tiang langsung gen ngisi ye. Piran waktune lekan jam 5 sampai maghrib. Nah, ini program asar. Program leq zohor. Program leq zohor ino tahsin, belajar ngaji. Tene. Sehingga tiang harapkan leq jamaah tiang siq gen mele ngaji tadarusan, ngiang mik, ngiang corong, mulai lekan neke tepes huruf, mulai lekan neke belajar tajwid, karena tiang ndeq tiang gen bedayang ye. Ndeqne araq leq dalem ngiang corong atas, leq bawaq ngiang corong bawaq, ndeqne, leq dalem ngiang corong, ndeq, sekeq taoq majlisne. Cuma tiang pesen, mulai lekan neke kan karong seminggu puase. Mulai lekan neke tepes huruf. Kemudian belajar tajwid. Mbe siq enem harokat, mbe siq dua harokat, belajar lekan neke. Nen tuah belajar ampoq temesi, ino kekurangan te aranne. Laguq de tuah belajar, tibe-tibe ngentiq mik, salaq malek, ino dose jarine. Dah, dose jarine. Nah, ate ndaqne seperti ino, ate naraq usahe PHBI untuk memperbaiki bacaan Al-Quran, siq kebetulan syahrul Ramadan, syahrul Quran, maka PHBI mengadakan kajian atau program tahsin Al-Quran. Piran jeraqte sembahyang asar, jeraqte sembahyang zohor. Jadi jeraq de pade sembahyang zohor, pete majelis-majelis. Insya Allah, siq menjadi guru leq tene ino adalah Ustadz Saifuddin, Ustadz Fathur Rahman, Munawwir Fahmi, Munawwir Khazin, dait insya Allah akan menyusul tergantung lekan lueqne jamaah. Dan beludak jamaah mele ngaji akan kita tambah gurune. Ji leq tono tete belajar, alhamdulillah ino kumbeq tebece alif lamne, kumbeq tebece ya alhamdulillah, ndeq tebece alhamdulillah, ya kumbeq ne to taq tetepes ya. Leq zohor. Untuk mengambil barokah. Sai-sai siq belajar kance ngamalang daripada ilmu Quran, maka kebaikan leq ie pade selopuq. Nah, ini. Jadi, ne tetep sekeq taoq dengan ngaji tadarusan untuk si meme, laguq harus ne belajar lekan neke. Deh, ne belajar. Terus ne terimaq dengan ndeqne araq negur. Kecuali, apa namanya, si negur ino lekan PHBI. Deh, dendeq sampe ndeq tedemen. Terimaq. Untung araq dengan merhatiang bacaante, untung araq dengan lurusang bacaante. Terimaq. Deh. Nah. Ji ino konsep tiang. Ji dendeq naraq pemisahan sekeq laguq mele teajar ino doang. Siq ndeqne mele teajar, malah nimbal, malah anu, ya tiang endeng maaf. Sekalipun ini masjid pelungguh, kiang-kiang ya sembahyang, ngaji mesaq-mesaq, dendeq ngaji secara berjamaah. Karena ide ndeqne mele teajar. Kan ngono jarine. Nah, sehingga lekan neke tiang sampeang, karena mungkin kalau selesai siq gen ngisi Ustadz Ahmad Asdaruddin, sehingga tiang harus sampeang program PHB ini leq malam ini. Nah, ini untuk tadarusan. Dait tahsin, ate selopuq, tuaq, beciq, milu. Untuk tebagus tembece Al-Quran. Dendeq sampe ite ino salaq leq dalem membace Al-Quran. Warattilil Qur'ana tartila. Apalagi tebau dengan tartil. Ngono. Laguq kebanyakan dengan yang tartilne ino otodidak, denger HP, ndeqne lekan guru. Ino siq salaq. Jadi, ente mele belajar tartil, ino harus tebedue guru atene barokah. Ini tahsin, ini tadarus. Untuk terawih. Program PHBI selopuq pade tek anang masjid untuk terawih. Nah. Untuk ketetapan siq meme leq bawaq, siq nine leq atas. Ini wah ketetapan. Sehingga setiap terawih, tiang minta leq merbot ate tetep nengene angkunne kelombu ini. Mumbe aku dengan siq toaq, ya dengan siq toaq, ya urus diriqne. Nah. Ndeqne bau taek, ya silahkan, yang jelas siq nine ndeqne araq leq ruangan ini. Tiang gen jari penjagane jemaah. Karena selopuq laporanne, ya agak pekelan siq nine ngene. Tiang gitaq, tetuke dengan nine ino pekelan. Laguq nine Ramadan ini bau ne tertibang, alhamdulillah, berarti masih anggepne oku semetonne, masih anggepne oku gurune, masih anggepne oku anakne. Laguq ndeqne turut manek atau ndeqne turut apa aranne basen tiang, berarti memang tetu dengan nine ino entah yang gitaq nine ibadah kete ndeqne gitaq dengan siq ngurus masjid. Berarti ndeqne gitaq nine ibadah, mbe-mbe to ibadah to, wah, ibadah. Masjid ini memang nine epen, laguq araq dengan siq ngurus ye. Siq ngurus ye untuk leq Ramadan, PHBI ngurus ye. Untuk selain Ramadan, remaje ngurus ye. Ini teperhatiang. Nah. Ya ampoqne manek Allah Ta'ala, "Ati'ullah wa ati'ur Rasul wa ulil amri minkum." Ati'ullah wa ati'ur Rasul, ite anang masjid perintah Allah Ta'ala. Ite anang masjid dawuh lekan nabinte. Laguq inget, leq masjid ino araq ulil amrine, araq pemimpinne. Turut. Nine sebut siq nine leq atas, atas taoq. Dendeq taekang sandal aneng taoq teuduq, dendeq taekang, dendeq pade pekel. Nah. Karena apa? Leq samping tetaat leq Allah Ta'ala, leq samping tetaat leq nabinte, araq perintah untuk tendenger ulil amri. Leq masjid ini ulil amrine pengurus. Laguq leq Ramadan ino PHBI. Nah. Ate ndaq pade salaq leq dalem memahami ini. Ye kumbene para jamaah ampoq tiang perintah pelungguh leq atas. Tiang taun siq rubin kance taun-taun siq rubin sering telat. Padahal jadwal tiang jari imam. Tiang jauq Honda. Parkir leq mudi. Begitu tetemu, wah sabol telu sap leq teni. Gen telengkaq ndeqne maiq. Gen temuter ye lumayan. Kemudian kadang-kadang mirek bemudi andan ketimpur ime uduq malek. Belo amal-amalan Amaq Sarip siq ngenti imam. Nah, atene tertib. Ye ampoq bagus leq atas ino bagus tiang wah ngerasaq ye khusyuk pelungguh. Apalagi araq malek tiang pinang pelungguh program tadarus dengan nine leq atas. Jarine jeraq de pade teraweh, sisi mele bace Quran jus-jusan, silahkan, tiang beliang pelungguh. Sin bace tadarus semere dengan leq tene, ya silahkan. Sekalipun hanya sejus sekelem ndeqne masalah ji dengan nine jemaq leq tanggal 30 taun namatang bau sendah. Tiang pinang program dengan nine namatang. Dah. Kan selama ini dengan nine entah nen denger dengan ngaji namatang. Laguq tiang pinang program. Nende mele program mere dengan si meme telu kali ne namatang leq bulan puase, telu kali namatang. Silahkan lapor. Ustaz, ite gete namatang ino leq jemaq leq tanggal 9. Jemaq tiang petayang pelungguh. Barokah namatang ino, pekalep manok ino. Laguq de leq atas taoq de, nende leq bawaq keliru dengan si ngaji leq tene. Nende leq atas taoq de nyaman. Anginne beleq, pemandanganne bagus, laguq dendeq coba-coba ndeq teraweh. Lueq si laeq-laeq leq atas taoq dengan nine, terutame dedare-dedarante. Kete-kete entas sembahyang Isya, waktu teraweh jenene sampe Qul ya ayyuhal kafirun, baruq ape milu teraweh. Karena ndaraq ngawasin leq atas. Sehingge tiang ngendeng sisi bau tegas laporang aranne leq tiang, tiang minaq ye jari seksi ketertiban dengan nine. Nah, nende naraq tiang gen ngawasin leq atas. Ya ampoq tiang, de tiang nerimaq jadwal imam, ngawasin jamaah. Nah, nen tiang jari imam berarti kan los. Nah, ini si perlu. Mulai leq Ramadan ini usaha entah teraweh, entah teraweh. Nene sembahyang fardu subuh, zohor, asar, maghrib, isya, ya silahkan leq bawaq. Entah teraweh, karena teraweh ini ya lueq jamaah te. Dah. Kemudian leq jamaah si kete teraweh, tiang ngendeng. Untuk saat teraweh, parkir leq luar. Parkir leq luar, leq julun masjid. Jemaq tiang ken fasilitasin pelungguh untuk taoq parkir, kemudian araq lampu leq atas rurung ino no. Mere sisi wah aneng Mataram, sisi wah aneng Pereye, girang araq leq atas rurung. Ini tiang tasang lekan ujung daye sampai ujung lauq. Sehingga masjid ino idup ruen. Makin kan pelungguh wah gitaq kaligrafi-kaligrafi leq masing-masing tembok. Idup. Jinen teketan masjid, wah tatine masjid. Sebelumne kan ndeq naraq ape-ape, ini ape ini? Entah nen teteme aneng dalem, baruq ape tetaoq masjid. Karena araq mimbar. Nah, sehingga ape? Sehingga tetertibang ye. Ini untuk sementara. Insya Allah jemaq pengurus lanjutang ye untuk ngidupang atau minaq ape si araq leq dalem. Nah, sehingga jamaah tiang si meme maupun si nine si gen jauq Honda untuk teraweh, maka tiang harapkan parkirne leq luar. Araq jagaq ye. Leq selame teraweh para jamaah, jagaq anak jarinde. Nene kendaitan anak jarinde ndeqne teraweh selame seminggu, maka tiang gen nyuruq ye teraweh leq Polsek Wonosobo. Dah. Misal kanak-kanak te si beci-beci main HP, dengan teraweh ye main HP. Seminggu negitaq isiq PHBI, dendeq de salahang tiang neke tiang muni. Tiang nyuruq ye teraweh leq Polsek Wonosobo. Betul-betul Ramadan ini hargain. Karena sekali setahun. Sehingga ndeq mele main HP dalem bale toq. Dendeq lelangan. Karena petugas keamanan sampun tiang sampeang bahwa keliling. Baik leq bangket siq barat, leq bangket siq timuq, keliling leq selemen dengan terawih ino. Ndeqne kanggo araq leq rurung ino, leq saat terawih ino berkeliaran kecuali dateng bulan. Ino pun yang dateng bulan untuk menghormati dengan siq terawih tepu leq dalem bale. Dendeq dengan Allahu Akbar, ye masih mesen beberuq. Ye masih mesen, apa aranne, kembulu. Nah. Dendeq sampai seperti ino. Leq mbe tane berlaku? Leq wilayah Masjid Jami Darussalam. Ni leq Kelibeneng jadi ndeq masalah. Nah, laguq leq wilayah Masjid Jami ini sepanjang rurung ini tiang harepang leq seleme terawih dendeqne araq dengan siq nganggur atau ndeqne milu terawih. Nine dateng bulan leq dalem bale toq. Untuk apa? Menghormati Ramadan, menghormati waktu istijabah leq dengan-dengan siq terawih ino sendiri. Ate dendeqne terpaut. Lalu dengan orang masjid, kita-kita ne baturan main HP, araq sejadahne. Laguq apa yang menjadi permasalahan? Yang menjadi permasalahan ini adalah kita ne baturan main HP, jauqne sejadahne main HP. Sampai-sampai urung yaneng masjid. Lueq seperti ino. Wah setil lekan balene, betopong, betakwa, dah, siq nine betelkum. Laguq tiba-tiba, tele julung koko jebak araq main-main HP, milu ye, apa pe name Mobile Legend, coba sugulangne HP, urung yaneng masjid. Nah, ino side tiang kanggoang. Sehingga seminggu ne kendaitan seperti ino, tiang gen ngirim surat an Kapolsek. Mene-mene due jelo ne puase tono. Apa pasalne, Ustaz? Pasal tidak menjaga ketertiban ibadah umat muslim. Tapi dia muslim, sekalipun dia muslim. Sebelum tiang lakuang ino dengan toaq, silahkan. Karena araq kisah di dalam kitab Durratun Nasihin, bahwa kitab Durratun Nasihin menceritakan anak dengan Majusi. Setiap kelemaq wajib ne bekakena leq peken, padahal ie Majusi. Peten anak-anak ne. Nah, peten anak peken. Setelah ne kendaitan tetu ie bekakena leq peken leq bulan puase, cuq nu leq ampun ne padek rubes. Apa salahku inaq kan derubes oku. Demeq tao kene bulan puase. Lu kan tulak puase dengan muslim doang, puase sekalipun hormatin dengan muslim siq puase ino. Apa siq tebiang siq neneq? Teimpi siq seorang waliullah dengan siq ino-ino tao leq surge tao. Entah ie madek anakne Majusi bahkan, ndeqne muslim. Laguq begitu akhir hayatne teperintah malaikat tuntun ie teme Islam. Begitu ne tecabut nyawane wah Islam, apa mauqne? Surgene neneq mauq. Apalagi ite siq dengan muslim. Dengan Majusi temuliaang siq Allah Ta'ala gara-gara muliaang Ramadan, apalagi ite siq dengan muslim, siq lekan lahir te muslim, pasti nen temuliaang Ramadan, gene temuliaang ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sai-sai siq mengganggu ketertiban leq bulan puase, maka tiang izin leq ide siq jari dengan toaq, tiang izin untuk menindak anak jarinde. Main HP doang tiang tindak, apalagi ne main dum, main remi, apalagi mabok-maboang. Ini tiang sampeang karena karang seminggu puase ini, artine jelas. Nah, artine jelas. Nah, siq terakhir siq perlu tiang sampeang leq pelungguh, masalah program iktikaf. Sai siq mele iktikaf, ya silahkan, ya. Kemudian biase iktikaf fasilitasne leq 20 terakhir, leq 10 terakhir. Laguq nine araq mele iktikaf lekan tanggal sekeq, ya silahkan. Dengan-dengan ninen tiang endah siq mele istirahat leq masjid ino lekan kelemaq sampai magrib ino, dendeq ne leq bawaq leq atas taoq. Dah. Ha, misal araq dengan-dengan toaq tiang siq mele tepu leq masjid, ate leq lantai due, dendeq ne tindoq leq bawaq. Dah. Karena itu merupakan lekan kesopanan, karena leq bawaq ino ye araq dengan nine, araq dengan meme, dendeq sampai ne araq dengan nine tindoq telentang. Ndeq ne kanggo. Dah. Sehingga tiang saranang untuk istirahat leq atas lantai due. Karena lantai due ino taoq dengan nine, memang dikhususkan taoq dengan nine. Jemaq ne rapeangang ide siq para petugas-petugas PHBI. Nah, ini mungkin siq perlu tiang sampeang, siq berkaitan kance pelaksanaan Ramadan 1443 Hijriah. Si terakhir, bahwa as-sadaqatu burhan. Sedekah ino adalah buktinte bedue iman. Sai-sai si bersedekah, maka sesungguhnya keimanan ino nyata. Sehingga tiang berharap para jamaah setelah tebagiang jemaq para amplop, ate pada isi amplop ino, ndeq nemu amplop isi ye dateng melalui kotak amal atau apapun, apapun si de tamaq leq masjid de ini, insya Allah menjadi kebarokahan, menjadi kebaikan, dait pahalene seperti pahale dengan-dengan si ngidupang masjid, baik ye ino ngidupang lekan sembahyang, baik ye ngidupang lekan ngaji, maupun ye ngidupang lekan pegawean atau pegawean-pegawean si lain. Sehingga tiang berharap insya Allah sebelum Ramadan pelungguh gen nerima amplop PHBI, silahkan usahakan untuk teisi atene betul-betul PHBI ini melaksanakan tugasnya dengan baik, baik secara makmurkan masjid maupun mengajak syiar kepada masyarakat, khususnya masyarakat lingkungan Masjid Jami Darussalam. Nah, mungkin ini si perlu tiang sampaian leq malam ini, si tergolong leq anggota PHBI, tiang berharap untuk aktif selalu, baik ino araq atau ndeq araq tugas, aktif leq masjid untuk menghidupkan masjid ini, ate temau manfaat tetunjuk jari PHBI. Sisi si bergabung leq PHBI, sesungguhnya Allah Ta'ala memilih ia untuk tepu leq masjid atau minimal mempunyai hajat untuk menghidupkan masjid. Wallahu a'lam bissawab.